El fuego devoraba las cortinas de mi alma antes de que siquiera tocara las paredes de nuestro bar. Adrián. No mires atrás. Corre. Gritó Miguel Ángel. Su voz ahogada en humo y pánico. Mientras yo lo arrastraba por el callejón empedrado del Albaicín. Con el corazón latiendo como un tambor flamenco en la noche granadina. Aquella noche en Granada. Bajo la sombra eterna de la Alhambra. No solo perdimos nuestro sueño hecho negocio, sino que el destino nos clavó una daga envenenada, nuestra aseguradora nos abandonó como a perros callejeros, negándonos hasta el último euro de indemnización. Yo soy Adrián. Un madrileño de 32 años que llegó a Granada huyendo de la frialdad de la capital. Buscando en sus calles laberínticas el calor de un amor que no juzgara. Conocí a Miguel Ángel hace 5 años. En una zambra gitana del Sacromonte. Él. Granadino de pura cepa. Con ojos negros como el azabache de los nazaríes y una sonrisa que podía iluminar las cuevas trogloditas. Era el alma de la ciudad. Trabajaba como guía en la Alhambra, susurrando secretos de sultanes y visires a turistas despistados. Pero su verdadero fuego ardía en las noches. Bailaba flamenco con una pasión que me dejó sin aliento la primera vez que lo vi. Su cuerpo arqueándose como un arco morisco bajo las luces parpadeantes de velas. Eres como el viento del levante. Impredecible y ardiente. Le dije esa noche. Y el río. Tirando de mi mano hacia la oscuridad de una cueva donde el cante hondo nos envolvió como un hechizo. Nuestro amor nació allí. En el polvo y el sudor del Sacromonte. Entre el eco de palmas y el lamento de una guitarra. Era un romance de esos que Granada bendice con su melancolía romántica. Paseos por el Paseo de los Tristes junto al río Darro. Besos robados en el mirador de San Nicolás con la Alhambra como testigo eterno. Y noches en las que nos perdíamos en el Albaicín. Entre cármenes escondidos donde el jazmín trepaba por paredes encaladas. Pero no éramos solo amantes, éramos socios. Juntos abrimos Noches Nazaríes. Un pequeño bar en el corazón del Albaicín. Un refugio para la comunidad LGBT de Granada. Era nuestro oasis, mesas de madera tallada como las yeserías de la Alhambra. Cócteles con nombres de poetas andalusíes, un zinzamrac con ginebra y almendras tostadas. Y música flamenca que sonaba hasta el amanecer. Allí. Gays y lesbianas de toda Andalucía se reunían para olvidar la homofobia residual que aún acechaba en los rincones conservadores de la ciudad. Esa Granada de catedrales góticas y procesiones de Semana Santa donde el amor como el nuestro a veces se susurraba en voz baja. Contratamos una póliza con Seguros Alhambra. Una compañía local que prometía cubrirnos como los muros de la fortaleza nazarí. Estamos protegidos. Me dijo Miguel Ángel firmando los papeles. Su pluma rasgando el aire con la confianza de un torero. Yo. Escéptico por naturaleza, criado en un Madrid donde las promesas se rompen como cristal en una bronca de bar. Dudé. Pero su fe en la vida era contagiosa. Vendimos nuestro sueño a plazos, yo aporté mis ahorros de un trabajo en publicidad. Él su ingenio para decorar el local con azulejos recuperados de derribos en el Realejo. El bar prosperó. Las noches se llenaban de risas. De cuerpos que bailaban sin pudor. De confesiones susurradas sobre amores prohibidos en familias católicas. Miguel Ángel y yo éramos el centro, él. Con su voz ronca contando anécdotas de Boabdil. El último rey nazarí. Y yo. Sirviendo copas con una sonrisa que ocultaba mis inseguridades. Eres mi sultán. Me decía él en la cama.
sus dedos trazando mapas invisibles en mi piel. Y yo creía que nada podría tocarnos. Hasta aquella noche fatídica de octubre, cuando el viento del sur traía olores de jazmín quemado. Habíamos cerrado tarde. Como siempre, la última clientela era un grupo de estudiantes Erasmus, ebrios de sangría y libertad. Yo estaba en la cocina contando la caja. Miguel Ángel limpiando la barra tarareando un soleá que le había enseñado su abuela gitana. De repente, un estruendo, una lámpara de aceite, una reliquia que habíamos colgado como decoración, se descolgó, rozando una cortina de lino. El fuego prendió como un suspiro andalusí, rápido y voraz. ¡Fuego!, grité. Y el pánico se extendió como el humo. Miguel Ángel corrió hacia la salida trasera, arrastrando a los chicos, mientras yo intentaba apagar las llamas con un extinguidor que, por ironía del destino, había caducado. El humo nos cegó, tosiendo. Nos lanzamos al callejón, donde la noche granadina nos recibió con su frío otoñal. Miramos atrás, las llamas lamían las vigas de madera, devorando nuestro mundo en un ballet destructivo. Llegaron los bomberos del Parque Central, sus sirenas rompiendo el silencio del Albaicín como un luto flamenco. Apagaron el incendio en 1 hora. Pero el daño estaba hecho, el techo chamuscado, las mesas calcinadas, el aroma a humo impregnado en cada rincón como un maleficio. Ha sido un milagro que no haya heridos, me dijo el capitán. Un hombre curtido con bigote de guardia civil. Mientras Miguel Ángel y yo nos abrazábamos en la plaza, temblando no solo de frío. Llamamos a Seguros Alhambra esa misma noche, desde mi móvil, con la voz quebrada. Tranquilos, caballeros. Lo cubrimos todo, nos aseguró el agente. Un tipo con acento malagueño que sonaba como un vendedor de encurtidos. Presentamos la denuncia al día siguiente, con fotos, testigos y el informe de los bomberos que certificaba incendio accidental por fallo mecánico. Las semanas siguientes fueron un purgatorio. El bar cerrado. Nuestras vidas en pausa. Vivíamos en un Carmen alquilado en el Albaicín. Un patio con naranjos que goteaban melancolía. Pero el alquiler se acumulaba como deudas en un Zambra. Miguel Ángel se volvió distante, pasaba horas en la Alhambra, guiando tours con una sonrisa forzada, regresando con ojos enrojecidos que atribuía al polvo nazarí. Yo buscaba trabajo temporal en bares del centro, sirviendo tapas a turistas que ignoraban nuestras penas. Volveremos a abrir, mi amor, me prometía él cada noche. Pero sus besos sabían a ceniza. La aseguradora tardaba, llamadas sin respuesta. Correos que rebotaban como pelotas en un frontón. Finalmente, llegó la carta, un sobre amarillento con el sello de Seguros Alhambra, que abrí en la Plaza Nueva, bajo la estatua de Neptuno que parecía burlarse de nosotros. Estimados señores, tras revisión exhaustiva, negamos la cobertura. Sospecha de fraude intencional. Adjuntamos pruebas. Mi corazón se detuvo. ¿Fraude? ¿Nosotros? Las pruebas eran fotos granuladas, Miguel Ángel. Meses atrás. Discutiendo con un electricista en el bar. Y una factura dudosa de la instalación eléctrica. Incumplimiento de normativas de seguridad. Decían. Pero lo peor, un rumor anónimo de un testigo,
que juraba haber visto a Miguel Ángel manipulando la lámpara esa noche. Sentí náuseas, Granada. Con su belleza traicionera. Se cerraba sobre nosotros como las murallas del Albaicín. Esa noche. En nuestro Cármene. Exploté. Dime que no es verdad. Miguel. ¿Por qué no me contaste lo del electricista? ¿Estás ocultándome algo? Él se derrumbó en una silla de mimbre. Su rostro surcado por lágrimas que brillaban como el darro bajo la luna. Adrián. Te juro por la Alhambra que no hice nada. Ese cabrón del electricista era mi ex. Raúl. Me chantajeaba por lo nuestro. Amenazó con sabotear el bar si no volvía con él. El mundo se tambaleó. Raúl, el fantasma que Miguel Ángel había enterrado en su pasado. Un amor tóxico de su juventud en el Realejo. Cuando aún luchaba por aceptar su homosexualidad en una familia de falangistas residuales. Lo pagué. Pero él no paró. Ahora esto. Debe ser él. Su confesión fue un puñal, no solo el incendio. Sino años de secretos que yo ignoraba. Me sentí traicionado. No por el fuego. Sino por el silencio que nos separaba como el río entre el Albaicín y la Alhambra. Los días se convirtieron en un vendaval de ira y duda. Recorría las calles de Granada como un alma en pena. Subiendo al mirador de San Nicolás donde una vez nos besamos. Pero ahora la vista de la Alhambra me provocaba rabia. Esa fortaleza inexpugnable que ni los reyes católicos pudieron doblegar. ¿Por qué no nos protegía a nosotros? La comunidad nos rodeó, amigos del bar organizaron una recogida de fondos en el Sacromonte. Con zambras solidarias donde el cante jondo lloraba nuestras penas. Pero el dinero era gotas en un océano de deudas. Miguel Ángel se hundió en la culpa, bebía solo en tabernas del centro. Regresando con olor a anís y moretones en el alma. Una noche. Lo encontré llorando en el patio. Susurrando, te mereces alguien sin sombras. Adrián. Yo soy tu ruina. La traición vino como un rayo en Sierra Nevada. Una amiga común. Lola. Dueña de una tienda de té en Baby Rambla. Me envió un mensaje, ven al bar. Es sobre Miguel. Corrí al El Mirador. Un local queer en el Realejo. Donde el aire olía a oca y secretos. Allí. En un rincón oscuro. Lo vi, Miguel Ángel. Besando a un desconocido. Un turista rubio con acento alemán. Sus manos enredadas en la penumbra. El mundo se rompió. Salí corriendo. El llanto ahogándome como el humo de aquella noche. ¿Por qué? ¿Por dinero? ¿Por venganza contra mí? Granada. Con su laberinto de callecitas. Me tragó entera, me refugié en la catedral. Arrodillado ante la capilla real donde yacen los reyes católicos. Rezando a un Dios que nunca entendió amores como el nuestro. Al día siguiente. Lo confronté en el Cármene. Eres un mentiroso. ¿El ex no bastaba? ¿Ahora vendes tu cuerpo por euros? Él palideció. Su rostro un mapa de ruinas nazaríes. Adrián. Por favor. Fue una vez. Ese tipo me ofreció trabajo en su hotel. Pero. Se torció. Necesitábamos el dinero para pelear la póliza. Te lo iba a contar. Pero. Tenía miedo de perderte.
Sus palabras fueron veneno dulce, lo abofeteé. No con la mano, sino con el silencio que siguió. Empaqué una maleta esa noche, dejando atrás el jazmín y sus promesas. Me voy a Madrid. Tú y tus secretos quédatelos. Él no me detuvo, solo sollozó en la puerta. El viento del levante carrying his whispers like a flamenco lament. La estación de tren de Granada me recibió con su bullicio indiferente. Viajeros arrastrando maletas bajo el reloj que marcaba las 6 de la mañana. Como si el mundo no se hubiera derrumbado la noche anterior. Subí al AVE hacia Madrid con el corazón hecho trizas. El paisaje andaluz desfilando por la ventana como un adiós cruel, olivos plateados. Sierras nevadas en lontananza. Y el eco de la Alhambra que se negaba a soltarme. En la capital. Me refugié en el piso de mi hermana. Un ático en Chamberí donde el ruido de la Gran Vía ahogaba mis pensamientos. Quédate el tiempo que necesites. ¿Hermanito? Me dijo ella. Abrazándome con ese calor madrileño que siempre cura heridas. Pero las noches eran peores, soñaba con Miguel Ángel. Su cuerpo arqueado en el Sacromonte. Susurrándome, perdóname mientras el fuego nos consumía a los dos. Intenté reconstruir mi vida. Encontré un curro en una agencia de eventos. Organizando fiestas corporativas que me recordaban a noches nazaríes. Pero sin el alma. Salía con amigos en Chueca. El barrio gay de Madrid. Donde el orgullo se pavonea en neón y drag queens. Pero nada llenaba el vacío. Cada llamada perdida de Miguel Ángel, su número grabado en mi piel como un tatuaje, era una puñalada. Me enviaba mensajes, te amo. Adrián. No fue traición. Fue desesperación. Lucha conmigo. Los borraba. Pero las palabras se quedaban. Fermentando en mi pecho como vino de Málaga. Granada me llamaba en sueños, el aroma a azahar en primavera. El tañido de campanas en la Basílica de San Juan de Dios. Y esa melancolía andalusí que hace que el amor duela como un quejío. Mientras tanto, en el sur, Miguel Ángel no se rendía. Me enteré por Lola, había contratado a un abogado pro bono. Un activista queer de la Universidad de Granada que olfateó irregularidades en la póliza. Seguros Alhambra tiene historial de discriminar a negocios LGBT. Me contó ella por teléfono. Su voz ronca de tanto fumar en el Albaicín. Tu Miguel está revolviendo cielo y tierra. Ha ido a manifestaciones en la Plaza del Carmen. Hablando de homofobia corporativa. Imaginé su figura delgada alzando el puño. Con el viento revolviéndole el pelo negro. Y por un instante. El odio se tiñó de orgullo. Pero el dolor era más fuerte, respondí, que luche solo. Yo ya no soy su escudo. La sorpresa llegó un mes después. En forma de un sobrecertificado que mi hermana dejó en la mesa del desayuno. De Granada. Dijo. Arqueando una ceja. Lo abrí con manos temblorosas, documentos legales. Fotos ampliadas. Y una carta de Miguel Ángel. Adrián. Lee esto antes de quemarlo. Es la verdad que debí contarte desde el principio. Las páginas detallaban el complot, Raúl. Su ex. No solo había sabotado la lámpara, contratando a un matón para aflojarla, sino que había infiltrado la aseguradora. Emails saqueados mostraban pagos de Raúl a un ejecutivo de Seguros Alhambra para denegar la póliza. Con notas despectivas, esos maricones no merecen ni un céntimo. Mi sangre hirvió,
No era fraude. Era odio puro. Esa homofobia soterrada que en Granada se disfraza de tradición. Como las saetas de Semana Santa que clavan flechas invisibles. Pero lo peor estaba al final, una confesión manuscrita de Miguel Ángel. Raúl me encontró hace meses. Me amenazó con contarle a mi familia, aún no saben lo nuestro, si no le daba dinero. Dormí con ese turista por desesperación. Pero fue un error que me persigue como el fantasma de Boabdil. Te perdí por mi cobardía. Pero no por falta de amor. Lágrimas empañaron la tinta, sentí su dolor como propio. Un eco del exilio nazarí. ¿Podía perdonarlo? El perdón en Andalucía es como el flamenco, duele. Pero libera. Llamé a Lola, dile que vuelvo. Pero no por el bar. Por él. El regreso a Granada fue un vendaval emocional. El tren me dejó en la estación María Zambrano. Y caminé directo al Albaicín. Subiendo cuestas empinadas donde gatos maullaban como almas en pena. El Carmen estaba vacío, Miguel Ángel había vendido muebles para pagar al abogado. Lo encontré en el mirador de San Nicolás. Sentado en un banco de piedra. Mirando la Alhambra teñida de atardecer. Adrián. Murmuró al verme. Su voz un hilo quebrado. No corrió a abrazarme, se levantó despacio. Como si temiera que fuera un espejismo. He sido un idiota. Pero te juro que cambiaré. Lo empujé contra el muro. No con violencia. Sino con la furia de meses reprimida. Me destrozaste. ¿Sabes lo que es odiar al hombre que amas? Él no se defendió, solo dejó que mis puños golpearan su pecho. Hasta que el llanto nos unió en un abrazo que sabía a sal y redención. Hablamos hasta que la noche nos envolvió como un manto nazarí. Me contó todo, su infancia en un barrio obrero del Zaidín. Donde el fútbol era refugio y el amor gay un pecado mortal, su huida al Sacromonte para bailar y ser libre. Raúl. El primer amor que lo ató con cadenas de celos. Te elegí a ti porque en tus ojos vi la Alhambra, belleza eterna. Pero frágil. Yo confesé mis miedos, el rechazo de mi familia madrileña. La duda de si nuestro amor era solo un capricho andaluz. Bajo las estrellas. Nos besamos como la primera vez. Con el darro susurrando abajo. Testigo de nuestra vulnerabilidad. Pero el drama no había terminado, la batalla contra la aseguradora apenas comenzaba. Al día siguiente. Nos reunimos con el abogado. Pablo. Un tipo flaco con gafas de montura gruesa y un piercing en la ceja que gritaba Revolución Queer. En su oficina del centro. Rodeados de pósters de orgullo andaluz. Desplegamos las pruebas, los emails. Testimonios de clients del bar que juraban nuestra honestidad. Y un peritaje independiente que desmontaba la sospecha de fraude. Esto huele a discriminación. Dijo Pablo. Frotándose las manos como un gitano ante una zambra. Podemos demandar no solo por la póliza, sino por daños morales. La comunidad os respaldará. Y lo hizo, una petición en change.org firmada por miles, desde estudiantes de la Facultad de Filosofía hasta artistas del Festival de Música y Danza, inundó las redes. Justicia para noches nazaríes, no al odio corporativo. Clamaban los hashtags. Con fotos nuestras abrazados en el mirador que se volvieron virales. Pero el conflicto se agudizó cuando Raúl apareció. Me lo crucé en la plaza de Beiberrambla. Comprando especias en el mercado. Su rostro curtido por el sol como un bandido de las Alpujarras. Adrián.
¿Bonito? Siseó. Con esa sonrisa torcida que Miguel Ángel describía como veneno dulce. Dile a tu novio que se calle. O le cuento a su madre lo que hace en las cuevas. El odio me cegó, lo empujé contra un puesto de miel. Derribando frascos que se rompieron como nuestras ilusiones. Tú eres el monstruo aquí. Sabotear un sueño por celos. Eres patético. La gente se arremolinó. Pero Pablo llegó a tiempo. Interponiéndose con su teléfono grabando. Asalto a testigo. Murmuró Raúl. Pero sus ojos traicionaban miedo. Esa noche. Miguel Ángel tembló en mis brazos, si mi familia se entera. Me desheredarán. Su vulnerabilidad me rompió, en Granada. Donde la familia es sagrada como la Virgen de las Angustias. Salir del closet es un exilio voluntario. Lo enfrentaremos juntos. Le juré. Y por primera vez. Creí en nosotros como en la resiliencia nazarí. La audiencia preliminar fue un circo en los juzgados de la Plaza de la Caleta. Seguros Alhambra envió a un abogado trajeado de Madrid. Con corbata roja como la bandera de los toros. Que nos pintó como estafadores, señores irresponsables que jugaron con fuego, literalmente, para cobrar. El juez. Una mujer severa con toga negra. Frunció el ceño ante las fotos del incendio. Miguel Ángel testificó primero. Su voz firme pese al temblor, amo a Adrián. Construimos ese bar para que otros como nosotros tuvieran un hogar. No fraudamos, solo amamos. Lágrimas en el estrado, el público, nuestra comunidad aplaudió. Rompiendo el protocolo. Yo seguí. Relatando la noche del fuego. El abandono. La traición de Raúl. No pedimos lástima, pedimos justicia. En esta Granada de sultanes y gitanos. El amor no debería ser un riesgo sin red. El clímax llegó cuando Pablo presentó el as bajo la manga. Grabaciones de Raúl confesando en una trampa que armamos con un amigo periodista. Sí. Pagué al ejecutivo. Esos dos maricas no merecen nada. Decía su voz. Ronca de rencor. El tribunal se congeló, el abogado de la aseguradora balbuceó excusas. Receso. Ordenó la juez. Y salimos al pasillo donde flashes de prensa nos cegaron. Héroes queer de Granada. Gritaban los titulares en el Ideal. Pero en privado. Miguel Ángel colapsó, si mi madre llama. Su teléfono vibró entonces, era ella. Desde el Zaidín. Contestó con voz quebrada, mamá. Tengo que contarte algo. La conversación fue un lamento, reproches. Llantos. Pero al final. Un silencio que olía a perdón andaluz. Ven a casa. Hijo. Trae a tu Adrián. La redención no fue un final de cuento flamenco. Con palmas y olés, fue un camino empedrado de espinas. Como las cuestas del Albaicín bajo lluvia de invierno. Después de la audiencia. Seguros Alhambra cedió, una indemnización triple por daños morales. Más una disculpa pública en su web que leímos en el Cármene. Riendo entre lágrimas. Hemos fallado en nuestra misión de protección. Decían sus palabras frías. Pero para nosotros era victoria. Reconstruimos noches nazaríes con el dinero, techos nuevos. Lámparas LED seguras. Y un mural en la pared principal, pintado por un artista queer del Realejo, que mostraba dos siluetas abrazadas contra la Alhambra en llamas.
símbolo de nuestro renacer. Pero el verdadero drama latía en lo personal. La confesión a la familia de Miguel Ángel fue un torbellino. Fuimos al Zaidín un domingo. Con el sol de Andalucía derramándose sobre bloques de hormigón y geranios en balcones. Su madre, Carmen. Una mujer robusta con delantal floreado y manos callosas de coser mantones. Nos abrió la puerta con ojos de interrogación. Pasad. Hijos. Haced té. El padre. Un jubilado de Renfe con bigote canoso. Fumaba en el salón. Ajeno al terremoto. Miguel Ángel se sentó. Yo a su lado como ancla. Mamá. Papá. Amo a un hombre. A Adrián. Y él me ama. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac de un reloj de pared. Carmen palideció. Santiguándose, el padre apagó el cigarro con furia. ¿Herejía? ¿En mi casa? Los gritos estallaron, acusaciones de enfermedad. De vergüenza para la familia. Ecos de una España franquista que se niega a morir en los suburbios granadinos. Miguel Ángel se levantó. Voz temblorosa pero firme, os quiero. Pero no puedo vivir mintiendo. Granada me enseñó a bailar en las sombras, ahora bailo a la luz. Yo intervine. Contando nuestra historia, el bar. El fuego. La lucha. No somos monstruos, somos vuestros hijos. Carmen lloró. No de rabia. Sino de un dolor ancestral. El de madres andaluzas que entierran sueños por honor. Al final. El padre salió dando un portazo. Pero ella nos abrazó, id con Dios. O con quien sea que os bendiga. Fue un perdón a medias. Como el cielo de Granada, nubes y sol entrelazados. Miguel Ángel sollozó en el coche. Camino de vuelta, lo perdí todo por ser yo. Lo besé en una rotonda. Ignorando bocinas, ¿no? Lo ganamos. Somos libres. Raúl no se rindió fácil. Una semana después. Irrumpió en el bar a medio reconstruir. Con ojos inyectados en sangre y aliento a orujo. Esto es por mí. Cabrón. Gritó a Miguel Ángel. Lanzando un puñetazo que erró por poco. Los obreros lo redujeron, la policía del centro lo llevó esposado. Pero no antes de que escupiera veneno, te arruinaré en los tribunales. Diré que me pegasteis. El pánico nos invadió, Pablo nos calmó, es su palabra contra la nuestra. Y tenemos testigos. Pero el miedo era corrosivo, ¿y si mentía sobre más chantajes? Esa noche. En la cama. Miguel Ángel se acurrucó contra mí. Vulnerable como un niño, tengo miedo. Adrián. De perderte de nuevo. Le conté historias de mi infancia madrileña. De rechazos que me forjaron. Hasta que el sueño nos unió como raíces de olivo. La comunidad fue nuestro escudo. En el Festival de Primavera del Albaicín. Organizamos una noche solidaria, flamenco con artistas del Sacromonte. Lecturas de poesía homoerótica inspirada en los visires nazaríes, esos amores prohibidos de Al-Ándalus que Wikipedia menciona como flores en el desierto. Y un manifiesto contra la discriminación corporativa. La plaza se llenó, gitanos con faldas rojas. Estudiantes con banderas arcoíris. Hasta turistas despistados que aplaudieron sin entender. Miguel Ángel bailó un bulería que me erizó la piel.
Su cuerpo contando nuestra historia, fuego. Traición. Renacer. Al final. Me tomó de la mano en el escenario, este hombre me salvó. Por él. Luché. El público rugió, y yo. Con lágrimas. Lo besé ante todos. Un beso que sellaba nuestro pacto andaluz. Pero el clímax inesperado llegó en la vista final. El juez. Impresionada por las pruebas. No solo falló a nuestro favor, indemnización completa más sanciones a la aseguradora. Sino que citó a Raúl como testigo. Él se presentó. Traje barato y mirada esquiva. Jurando inocencia. Pero Pablo. Astuto como un zorro del genil. Proyectó los emails en pantalla grande, lee. Señor. Esos maricas. ¿Eso es inocencia? Raúl se desmoronó. Confesando todo, celos. Sabotaje. Pagos ilícitos. Lo hice por amor. Balbuceó. Pero el tribunal vio odio. Condenado a prisión condicional y multa. Salió esposado. Su sombra disipándose como humo en el viento. Miguel Ángel. A mi lado. Susurró, se acabó. Somos libres. La reconstrucción del bar fue catarsis. Volvimos a abrir en junio. Con la feria de Granada bullendo afuera, casetas de vino. Farolillos y el aroma a churros fritos. Noches Nazaríes renació más fuerte, un rincón para terapia queer. Noches de poesía con autores como los de la literatura LGBT española que devoré en esas semanas. Historias de traición y redención como las de Eduardo Mendicutti o Álvaro Pombo. Que me inspiraron a perdonar. La primera noche. El local rebosó, amigos. Familia de Miguel Ángel, Carmen llegó con empanadillas caseras. Y extraños que oyeron del triunfo. Bailamos hasta el alba. Su mano en mi cintura. El flamenco sonando como un himno. Sin embargo, la profundidad psicológica de nuestra herida no sanó de golpe. Hubo noches en que el pánico me despertaba. Soñando con llamas, Miguel Ángel. A veces. Se perdía en silencios. Dudando de su valor. Terapia en el Centro de Atención a la Diversidad de Granada nos ayudó, sesiones donde lloramos malentendidos. Donde reconstruimos confianza ladrillo a ladrillo. Como el Palacio de Carlos V en la Alhambra. El amor verdadero es como Granada, hermoso. Pero con ruinas que hay que honrar. Me dijo el terapeuta. Un gitano sabio con ojos de poeta. El año siguiente trajo la verdadera triunfo. No en euros. Sino en almas. Noches Nazaríes se convirtió en emblema, documentales de TVE sobre nuestra lucha. Artículos en El País titulados Amor contra el fuego, la batalla queer de Granada. Y hasta una mención en la Red de Ciudades Creativas de la UNESCO. Que nos invitó a un foro sobre literatura y diversidad. Escribí un blog, Sombras Nazaríes, contando nuestra historia en primera persona. Con toques de ese homoerotismo andalusí que floreció en los poemas de Yusuf III. Rey nazarí que amó en secreto como nosotros. Los lectores respondían con cartas, me salvasteis al salir del closet. Vuestra traición me enseñó a perdonar. Era humanitario. Ese bálsamo que cura lo que el dinero no toca. Miguel Ángel y yo nos casamos en una ceremonia íntima en el Generalife. Los jardines de la Alhambra donde sultanas susurraban amores prohibidos. No fue legal, aún luchamos por derechos plenos en rincones conservadores. Pero simbólico,
bajo cipreses centenarios. Con el sonido de fuentes como bendición. Y amigos cantando tangos de Granada de Manuel de Falla. Carmen lloró de alegría. El padre, reconciliado a regañadientes, brindó con manzanilla. «Sois mi orgullo», murmuró. Y el mundo se alineó como estrella sobre Sierra Nevada. Pero la vida, como un buen flamenco, guarda giros. Un día, recibí una llamada de Raúl. Desde la cárcel, perdóname. Miguel me lo pidió. Su voz era un eco roto, contó su propia historia, un padre alcohólico. Rechazos en el ejército. Un amor tóxico que lo torció. No lo absolví. Pero entendí, en Andalucía. El odio nace del dolor no curado. Busca ayuda. Le dije. Y colgué. Libre de su sombra. Hoy. Miro desde el mirador. Con Miguel Ángel a mi lado. La Alhambra dorada al atardecer. Nuestro amor. Forjado en fuego y traición. Es más fuerte que sus muros. Abandonados por la aseguradora. Defendimos no solo un bar, sino nuestra humanidad. Triunfamos porque en Granada, donde el Darro besa la Alhambra cada amanecer, el amor, incluso el herido, siempre renace. Y si el destino nos lanza otra llama, la bailaremos juntos, como un dúo en el Sacromonte, hasta que el sol nos bendiga de nuevo.